Ja väga ilusti ümber telje pöördega ja ilus sööd ka Kaimar Saagile, kas õnnestub peaga edasi anda. Värava ette ilusti välja, seis on 1-0! Õiges kohas on Raia Piiraja! Eesti on läinud kohtumist juhtima, enam, pisut enam kui veerand tundi on mängitud ja 1-0, suurepärane! Ei tea, kas Raio enne on koondisest jalaga ka mõne värava löönd. Minu mälupildis neid ei ole, vaatame korduses. Väga ilusti Dimitriev mängib ennast vabaks, söödab värava ette. Kaimar Saag saab anda pooleldi seljaga selle söödu edasi ja Andres Ooperilt nüüd kanna sööt veel värava alla ja väga ilusti Raio Piiraja lõikab värava ette. Ja et selle värava võib nüüd ilusti panna nende standard olub Raio ja Pavel teineteist. Ja neljas nurgalöök sel poole ajal siis Makedooniale. Tuleb see nüüd paremalt poolt. Ja ründavad kõik nüüd trahvikasti uuesti otsiti värava ette. Ja seis on 1-1, ei saanud nagu õieti puudet, aga Goran Masnov oli vist õiges kohas ja lükkas seda palli edasi peaga, kuidagi veidlat rikoshetiga natuke. Tundub, et seal oli jalast rikoshet, aga eks kordus näitab. Sellest on nüüd kahju ja tuleb küll meenutada, et samalt poolt poole alguses nurgalöök oli samuti väga ohtlik. Näeme nüüd korduses seda. Tasevski annab värava ette ja Masnov nagu peaga puutus, jah, see pidi puutuma. Teel kedagi Eesti